Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fakamoʻui ʻo e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu he Tohi Tapu. Mau kole ke ke tatala mai e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, mo fakamolū mai homau ngaahi loto maka, koeʻuhi ka lava ke tō ki ai e folofola ʻa e ʻAfiona pea moʻui ʻiate kimautolu, tupu ʻo fua ko e ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia e ʻAfiona ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻafaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni ʻi he uike kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e hala kuo tofa ke tau fou ai he Tohi Tapu ki he moʻui taʻengata. Pea ko e hala kuo tofa ko ia ʻoku ʻiloa ko e lotu Tohi Tapu. Ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau pehē nautolu, tuku ke nau fakaʻamu nautolu ke fakapōpulaʻi pē e lotu ke fakahinohino mei he Tohi Tapu. Ka ko ʻetau mavahe pē mei he Tohi Tapu, ʻoku tau tō ai tautolu ki he ngaahi lotoʻā ʻo e loi, pea mo e fananga, mo e ngaahi tala fakafinemātuʻa, ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku taau ke maluʻi ʻa e moʻui ʻa e kakai lotu mei he ngaahi meʻa ko ē. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau nofo maʻu ai pē tautolu ʻi he lotoʻā ʻo e Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku tau tui ko e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino mai he Tohi Tapu kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ia te ne akoʻi kitautolu ki he lotu moʻoni. Tau fanongo mai eni he tohi Ngāue. Pea tau aʻu mai eni ki he vahe 10 ʻo e tohi Ngāue, ʻa ia ko e aʻu ia ʻa e kosipeli pe ko e lotu Tohi Tapu ki he Senitaile. Manatu foki ko e lotu ko eni ʻoku tau tui ki ai, ko e lotu ia ʻa haʻa Siu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Senitaile ʻe kau ai. Ko e Mīsaia ʻo haʻa Siu ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga e lea Kalaisi ko e Mīsaia, Sīsū ko e Mīsaia. Pea ko e fuʻu kakai ko ē naʻe ʻuluaki ului ki he lotu, toko 3000 ko ē he ʻaho Penitekosi, ko e fuʻu kau Siu pē ia. Toe liliu atu mo e toko 5000 pē, fakamatala pē ʻa Ngāue vahe 4, vahe 5. Ko e fuʻu kau Siu pē ia. Taimi ko ē naʻe kamata ke hū mai e Senitaile, ʻa ia ko e ʻaho ni ʻave ʻe he ʻOtua ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakakosipeli ke aʻu ki he Senitaile, ʻo aʻu mai kiate kitautolu ʻi Tonga ni. Ko e Senitaile kitautolu, ko e Senitaile kotoa pē ko e kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tupuʻanga faka-Siu ʻi he kakano. Ke pehē ʻoku ʻikai ko ha hako kitautolu ʻo ha taha e ngaahi matakali ʻe 10 ko ē, ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame, hako ʻo ʻAisake, hako ʻo Sēkope. Ko kitautolu ko e kau Senitaile kitautolu. Pea ko Ngāue vahe 10, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga hono ʻomi ʻo e lotu ke ʻinasi ai e kau Senitaile. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe tolu ʻoku maʻu mei he talanoa ko eni. Ko e ʻuluaki, ʻoku finangalo e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa kinautolu lotu moʻoni mo ʻapasia ki he ʻOtua. Finangalo e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa kinautolu lotu moʻoni mo ʻapasia ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ko e lotu moʻoni mo ʻapasia ki he ʻOtua ʻe maʻu ai ʻe ha taha e moʻui. Mole ke mamaʻo. Ka ko e lotu moʻoni mo ʻapasia ki he ʻOtua, ko e meʻa ia te ne hanga, ko e makatuʻunga ia ʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e kosipeli fai fakamoʻui kiate kitautolu. Tau pōlepole kitautolu he lotu moʻoni mo ʻapasia ki he ʻOtua mo ʻetau ngaahi ngāue lelei, ngaahi ngāue ki he siasi. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu mei he talanoa ko eni, ko e makatuʻunga, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia te tau moʻui ai. ʻIkai. Ka ʻe makatuʻunga he ngaahi meʻa ko ia ha finangalo ʻa e ʻOtua ke fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e kosipeli ke tau moʻui. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he tangata ko eni, tangata senituliō ko Koliniusi, ko e tangata Loma ia. ʻOku ou fakaʻamu ke u lau atu mei he veesi 1 ki he 8, mahino kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. Pea naʻe ʻi ai ha matāpule tokua ʻi Sesalia naʻe hingoa ko Koliniusi. Ko e senituliō ia ʻo e vāhenga tau naʻe hingoa ki ʻĪtali. Ko e tokotaha lotu moʻoni pea ʻapasia ki he ʻOtua, ʻe ia mo hono fale kotoa, ʻo lahi ʻene fai ʻofa ki he kakai ʻIsileli naʻe tuʻutāmaki, pea ko e tokotaha naʻe lotu ki he ʻOtua maʻu ai pē. Pea feʻunga nai mo hono 9 ʻo e houa, ʻaho, naʻe mamata pau ʻe ia ʻi ha vīsone ki ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻoku ne hū ange ʻo meʻa mai, ʻE Koliniusi. Ka ka sio fakamamaʻu ia ʻo ne moʻutāfua ʻo ne pehē, ʻEi, ko e hā? Pea meʻa mai ʻe ia, Kuo tau hake hoʻo ngaahi hū mo e ngaahi fai ʻofa, ʻo hoko ko e meʻa ke manatu ki ai ʻe he ʻOtua. Pea ko eni, fekau leva ha kau tangata ki Siopa ke ʻomi ha motuʻa ko Saimone, ʻa ia ʻoku hingoa foki ko Pita. ʻOku ʻaonofo ia ki he motuʻa ko Saimone ko e tufunga kiliʻimanu, ʻa ia ʻoku tuʻu hono fale ʻi matātahi. Pea kuo sītuʻa e kau ʻāngelo naʻe lea kiate ia, pea ne ui ange ha toko ua ʻo ʻene kau tamaioʻeiki, pea mo e tokotaha ʻo e kau tau naʻe maʻunganofo kiate ia, ko e siana sōtia lotu moʻoni. Pea hili ʻene fakamatala kātokātoa kiate kinautolu, Naʻa ne fekau atu kinautolu ki Siope. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau ʻuhinga ki ai, folofola tonu hotau ʻOtua, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. ʻA ia, ko Koleniusi, ko e tangata, talamai, ko e taha lotu moʻoni, pea ʻapasia ki he ʻOtua, ʻe ia mo hono fāmili kotoa, pea lahi ʻene fai ʻofa ki he kakai ʻIsileli naʻe tuʻutāmaki. Pea ko e tokotaha naʻe lotu ki he ʻOtua maʻu pē. Ko kitautolu tau pehē ko e tokotaha pehē, ʻoku ne ʻosi maʻu ia hēvani mo e moʻui taʻengata. Ka ʻoku mahino mai mei he talanoa ko eni ʻoku ʻikai. Koeʻuhi ko ʻene fai pehē ʻa e tangata ni, naʻe hā ki he ʻOtua, naʻe tau hake ki he ʻOtua ʻene ngaahi hū mo ʻene ngaahi fai ʻofa. Pea manatu ki ai e ʻOtua pea ne finangalo ke fekau ʻa e kau tangata ke nau ō ʻo ʻomai ʻa Pita. Ke haʻu ʻa Pita mo e kosipeli ʻo malangaʻi ki he tangata ko eni koeʻuhi ke ne maʻu e moʻui. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e moʻui he fai ʻofa mo e lotu maʻu pē, mo e lotu moʻoni, mo e ʻapasia ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e moʻui. Kae finangalo ai e ʻOtua kapau te tau vivili atu, ko e fakafainefo ko e fai ʻa ʻAisea 55. Tau vivili atu ki he ʻOtua, ke te ne tali kitautolu, lolotonga ʻoku kei ala maʻu, te ne tali kitautolu. Sio ko e meʻa naʻe fai ʻe he tangata ko eni. ʻA ia, ko tautolu foki he tau nofo ko ē he siasi, tau fakakaukau maʻu pē tautolu ke tau fakamoʻui ē. Tau sio ki ha taha ʻoku lotu moʻoni, hono fale, fai ʻofa, ko e tokotaha ʻoku lotu maʻu ai pē, tau hake ʻene ngaahi. ʻOku mahino kiate kitautolu ia ko e makatuʻunga, ko e tokotaha ʻoku fiemaʻu e kakai pehē ia ke fanauʻi foʻou. Hangē tofu pē ko e tangata ko Nikotīmasi, tau faʻa talanoa ki ai heʻetau polokalama. Nikotīmasi ia ko e tangata faiako ʻo ʻIsileli. Ko e tangata ko ē naʻe hangē ha palōfesa he Fuakava Motuʻa, ʻa ia ko e palōfesa he Tohi Tapu. Tangata naʻe ʻilo ki he Tohi Tapu. Ko e taulaʻeiki lahi pē mo hono tokoni pea hoko hake faiako ʻo ʻIsileli. ʻA ia, naʻe haʻu e tangata ia kia Sīsū, talaange ʻoku ne ʻilo. ʻOku ou ʻilo au ko koe Sīsū ko e tokotaha tapu ko e ʻOtua ke haʻu mei. Talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, pau ke fanauʻi foʻou koe ia, ka ke lava ke ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mo e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Paula ko ē ʻo fai ʻene ngaahi malanga, ʻene fononga fakamisinale, naʻe ʻalu maʻu pē ia ʻo kamata mei he falelotu. Koeʻuhi ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo he Tohi Tapu, fiemaʻu kinautolu ke fanauʻi foʻou, kāinga. ʻIkai lava ke fai ha fakamoʻui ka ʻoku fanauʻi foʻou ʻetau moʻui. Ka ko ʻetau vivili atu ko ē ki he ʻOtua. Tau vivili ki he ʻOtua, ʻapasia, lotu fai maʻu pē, fai ʻofa. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻe makatuʻunga ai ʻa e hanga finangalo e ʻOtua ke ʻomi ʻa e lotu moʻoni ke tau ʻinasi, hangē ko e tangata ko eni ko Senituliō ko eni ko Koliniusi. ʻA ia, ʻoku taau ke tau toki ʻo tau faʻa pōlepole ʻetau ngaahi ngāue. ʻOku fanongo maʻu pē au ia he talanoa ʻa e kau faifekau Uēsiliana, patu ʻa e uma e kakai, patu honau uma, fua e ngaahi kavenga, ʻo hangē tokua ko e meʻa ʻikai. ʻOku talamai kiate kitautolu heni, ko e ngaahi meʻa pehē, ʻe faʻiteliha pē ʻOtua ai, toki faʻiteliha ʻOtua pe te ne lava, pe te ne fekau mai ke fakamoʻui ai. ʻE kāinga, ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu he ngaahi meʻa ko ia. Sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Nikotīmasi. Sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Senituliō ko eni. Ko e tangata ia, ko e tangata talamai, tangata lotu moʻoni, ʻapasia ki he ʻOtua, lotu maʻu ai pē, fai ʻofa ki he tuʻutāmaki. Ka ʻikai ke ne maʻu e moʻui taʻengata ai. Naʻe toki hoko e ʻū meʻa ko ia ko e meʻa ke finangalo ai e ʻOtua ke ʻomi ʻa e kosipeli, ke fakamoʻui kitautolu he kosipeli. Finangalo ai e ʻOtua ke ʻomi e kosipeli kiate kitautolu, heʻetau vivili atu ki he ʻOtua lolotonga ʻoku kei ala maʻu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakalahi kiate kimoutolu. ʻOku ou nofo maʻu pē, taimi ʻoku ou faʻa ʻalu ai he konifelenisi ʻo kole ki he ʻOtua, ko e siʻi kakai ia ʻoku nau fai mateaki ʻenautolu ia, ʻa ʻenau fai ʻenau ngaahi fatongia, he ko e ngataʻanga pē ʻenau ʻilo. ʻOku ʻikai ke nau toe ʻilo ʻenautolu ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu he ngaahi meʻa ko ē, he ngaahi pola konifelenisi mo e ngaahi meʻa, ʻikai ke makatuʻunga. Ko hotau fakamoʻui ʻoku toki fai ia ʻe he kosipeli. Ka aʻu mai e kosipeli, pea ko Pita, ko e tangata ia e kosipeli, ko ʻetau fakaʻamu ē ke ʻi ai ha Pita ʻe aʻu atu ki he kakai, nau siʻi nofo pē, ko ʻenau fakakaukau tokua, ko ʻenau meʻa ko eni ʻoku fai, nau ʻosi taha pē ʻenau fai ʻenau ngaahi fatongia, konifelenisi mo e hā fua, tokua te nau maʻu e moʻui, ka ʻikai ke nau maʻu ʻenautolu e moʻui ai. Tau fakaʻamu ʻe aʻu atu ai e kosipeli, ke nau fanongo ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai, koeʻuhi ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke ngata pē he finangalo e ʻOtua ke fakamoʻui e kakai, kau Senitaile, ka ʻoku ne fakaʻatā ʻa e hala e kosipeli ke aʻu ki he kau Senitaile lotu moʻoni mo ʻapasia hangē ko e tangata ko eni ko Koliniusi. Ke u lau atu mei he veesi 9 ki he veesi 23. Pea pongipongi hake, lolotonga e fononga mai e tuʻunga meʻa ko ia ʻo fakaofiofi ki he kolo, mo e ʻalu hake ʻa Pita ki he tuʻa fale ke fai ʻene lotu, feʻunga nai mo hono 6 ʻo e houa. Pea kuo hā alofia ia, pea ne loto ke tokoni. Pea lolotonga ʻenau teuteu, ne ʻāvea hono loto, pea naʻa ne vakai ʻoku matangaki ʻa e langi, Pea kuo ʻalu hifo ha ʻangameʻa ʻo hangē ha fuʻu lā, pea tuku hifo ki māmani ʻaki ha ikuʻi maea ʻe fā. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi faʻahinga manu kehekehe ʻo e kelekele, ʻa e veʻe fā mo e totolo pea mo e manupuna ʻo e ʻatā. Pea naʻe ongo mai ha leʻo kiate ia naʻe pehē, Tuʻu, Pita, ʻo tāmateʻi ʻo kai. Ka ka tali ʻe Pita, ʻEiki, ʻe ʻikai ha meʻa pehē, he ʻoku teʻeki siʻi te u kai ha ngaahi meʻa ʻoku taʻetaau mo taʻemaʻa. Pea toe hoko mai ʻa e leʻo ko hono tuʻo ua ʻo pehē, Ko e ngaahi meʻa kuo fakamaʻa ʻe he ʻOtua, ʻoua te ke pehē ʻe koe ʻoku taʻetaau. Naʻe fai pehē ʻo tuʻo tolu, pea toki ʻohake ʻa e ʻangameʻa ki he langi. Pea lolotonga naʻe tō moʻua ʻa Pita, pe ko e hā nai ʻa e vīsone kuo ne mamata ki ai, ʻiloange ko e kau talafekau ʻa Koliniusi, ʻa ia kuo nau fehuʻi holo ki he ʻapi ʻo Saimone, ʻoku nau tutuʻu mai ki he matapā hūʻanga, pea kuo nau ui ange ha taha ʻo nau toutou fehuʻi, ʻOku ʻapitanga ena ʻa Saimone, ʻa ia ʻoku hingoa ko Pita? Pea lolotonga e fakakaukau ʻa Pita ki hono ʻuhinga e vīsone, mo e folofola ʻa e Laumālie kiate ia, Ko eni ʻoku kumi koe ʻe ha kau tangata. Ka neongo ia, ka ke tuʻu pē ʻo ʻalu hifo ʻo ō mo kinautolu, ʻo ʻoua ʻe momoʻi tālaʻa, he ko ʻeku fekau kinautolu ʻe au. Pea ʻalu hifo ʻa Pita ki he kau tangata ʻo ne pehē, Eni, ko au ia ʻoku mou kumi ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku mou omi ai? Pea nau tali, Ko e senituliō ko Koliniusi, ko e matāpule faitotonu pea ʻapasia ki he ʻOtua, pea ʻoku fakaongo lelei foki ʻe he kakai Siu kātokātoa, naʻe faleʻi ia ʻe he ʻāngelo tapu ke ʻomi koe ki hono fale, ke ne maʻu fakamatala meiate koe. Pea ne ui ai kinautolu ke nau hū ange ʻo ʻapitanga. Pea pongipongi hake, naʻa ne tuʻu ʻo ʻalu atu mo kinautolu. Pea naʻe ō mo ia ha niʻihi ʻi he kāinga mei Siopa. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku fakaʻatā ko e ngata pē finangalo ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui e Senitaile, kau Senitaile lotu moʻoni, ka ʻoku ne fakaʻatā ʻa e hala ʻo e kosipeli ke aʻu ki he Senitaile lotu moʻoni mo ʻapasia. Ko e taha e tefitoʻi meʻa ko ē naʻa ne taʻofi e Siu mei hono ʻave e kosipeli ki he kau Senitaile, koeʻuhi he naʻa nau tui kinautolu ko e faʻahinga meʻa taʻetaau mo taʻemaʻa kinautolu. Mou sio ko e ʻuhinga e fuʻu vīsone ko ē naʻe ʻave kia Pita. Pea naʻe fai ʻene lotu feʻunga mo e 12 hoʻatā pea ʻoku fiekaia. Pea ʻange leva ʻe he ʻOtua ki ai e fuʻu vīsone ko e fuʻu lā, tuku hifo ai e ngaahi ikuʻi maea ʻe fā. Pea hā, ko e fuʻu lā naʻe fakafonu ai e manu kehekehe, manu totolo, pea ongo mai, Pita, tuʻu ʻo tāmateʻi, pea ke kai. Talaange ʻe Pita, ʻEiki, teʻeki ke u kai ʻe au ha meʻa taʻetaau mo taʻemaʻa. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko ē ʻa e Siu ki he Senitaile, ko e faʻahinga taʻetaau mo taʻemaʻa. Pea ʻoku tapu ke nau kai fakataha kinautolu mo e faʻahinga taʻetaau mo taʻemaʻa. Toe hoko mai leva e leʻo pehē, ko e ngaahi meʻa kuo fakamaʻa ʻe he ʻOtua, ʻoua te ke pehē ko e taʻetaau. ʻA ia, ko e anga ʻe he ʻOtua ia teuteu. Fakamaʻa ʻe he ʻOtua ia siʻi ʻapi ko eni ʻo Koliniusi, mo siʻi kakai ko hono fāmili, mo e kakai kotoa pē naʻe, kau Senitaile naʻe ʻi ai, ke ʻoua ʻe lau kinautolu ʻoku taʻetaau, ko e anga ʻe he ʻOtua fakamaʻa. Pea naʻe fai pehē ʻo tuʻo tolu ʻo toutou hā e fuʻu vīsone, pea ʻosi ko ia pea lolotonga fakakaukau ko ē ʻa Pita ki he ʻuhinga e vīsone, mo e aʻu mai e kau tangata ko ē naʻe fekau mai meia Koliniusi. Fekau he Laumālie ʻa Pita, ʻalu hifo ke ō mo kinautolu. Pea ne tuʻu leva ʻo ʻalu mo kinautolu. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ngāue ia ke fai hotau fakamoʻui, kāinga. ʻOku ʻikai ke tau pule kitautolu ki hotau fakamoʻui. ʻIkai ke u tuʻutuʻuni pē ʻaho ni te u tui kia Sīsū pea u moʻui. Mole ke mamaʻo. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia ʻoku ngāue ke ʻomi e kosipeli, ke ne hanga ʻo fakatuiʻi kitautolu. Ke sio, ne hanga ʻo tofa e hala, pea ne hanga ʻo fakamaʻa. Ko e fuʻu vīsone ko eni ʻa Pita, taha eni e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nofo ai ʻaho fitu foki. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakapapālangi pē kiate kinautolu, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamatala e ngaahi meʻa ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻohifo kia Pita, naʻe folofola e ʻEiki kia Pita, Pita, ko e ngaahi meʻa ko ena kuo ʻosi hanga ʻo fakamaʻa kātoa e meʻakai ko ena. Manatuʻi ko e ʻuhinga he ko e meʻa naʻe hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo fakamatala ki heʻene kau ako he ʻaho ko ē naʻa nau ō mai e kakai pea nau pehē tokua kuo pau ke fanofano e kau ako ʻa Sīsū pea nau toki kai, he naʻe fai pehē e kau Siu. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻuli e tangata ia he meʻa ʻoku ʻalu hifo mei tuʻa ki ai. Ka ʻoku ʻuli e tangata he meʻa ʻoku ʻalu hake mei loto kiate ia. ʻA ia ko e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau fakataputapui he inu tī mo e inu kofi, kai puaka, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Folofola ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻuli e tangata ia he meʻa ʻoku ne kai, pe ko e meʻa ʻoku ne inu. Ko e meʻa ʻoku ʻuli ai e tangata ko e angahala ʻoku ʻohake mei loto. Ko e meʻa ʻoku ou hanga pē au ia ʻo taukaveʻi. ʻOku mahuʻinga ange ke ke ʻau angahala ʻi hoʻo ʻaukai. Ko e ʻaukai, ko e taʻofi koe mei he meʻakai. Ko e ʻau angahala, ke ke taʻofi koe mei he angahala. Ko hotau fili lahi ʻo tautolu e meʻakai. Ko hotau fili lahi ʻo tautolu e foʻi mango, pe ko e fanongo maʻu pē ki he talanoa ko ē kau ʻaukai naʻe ʻahiʻahiʻi ia ke kai e peleti papakiu. Ngalo ia ʻene ʻaukai. Naʻe tonu ke kai ko ē peleti papakiu, sai hoʻo kai ko ē peleti papakiu hoʻo taʻekai. He ʻoku ʻikai ke ne uesia hoʻo moʻui fakalaumālie hoʻo kai pe taʻekai. Ko e meʻa ʻoku ne uesia ho laumālie ko e angahala. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻatu kia koe ʻa kotoa pē ke sio ki hoʻo angahala. Ke ʻilo lelei pē koe hoʻo angahala. He ʻoku talamai ʻe he Palōvepi, ʻoku tau lava pē ʻo sio ki he kovi, koeʻuhi ke tau afe mei ai. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau afe tautolu mei he kovi. ʻA ia ko e ʻuhinga ki ai. ʻAu angahala ko e meʻa ʻoku fiemaʻu. Pau ko e angahala ko e loi, pe ko e loto kovi, pe ko e kapekape, pe ko e hā. Te ke pehē ʻaho ni te u taʻofi hoku ngutu mei he kapekape. Pea te u fononga mo ia ʻEiki tokoni mai muʻa, ke lava taʻofi. Pe kapau ko e palopalema e loto kovi, pe ko e loto ʻita. Kole ki he ʻOtua he ʻaho ni, taʻofi hoku laumālie mei he ʻita he ʻaho ni, ʻEiki tokoni mai muʻa, ke ta fononga mo au. He ko e meʻakai ʻoku ʻosi fakamaʻa ia ʻe he ʻOtua, meʻa ko ē naʻe folofola ʻa Sīsū. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamaʻa e meʻakai kotoa pē ke tau kai, pea ko e meʻa naʻe fakamatala ki ai, fakamatala ki ai ʻaposetolo ko Paula ʻi Loma vahe 14, fakamatala ki ai ʻuluaki Kolinitō vahe 8. ʻOku ʻikai ke tau ofi ange ki he ʻOtua, pe tau mamaʻo ange ki he ʻOtua he meʻa ʻoku tau kai, pe ko e meʻa ʻoku tau inu. Ko e meʻa ʻoku tonu ke tau taʻofi tautolu mei ai ko e angahala, ko e taʻeʻofa. Ko e meʻa lahi heʻetau moʻui e taʻeʻofa, ko e ʻuhinga pē ʻoku lahi e fakatau holo e faitoʻo konatapu hotau fonua, lahi e kaihaʻa, ko e ʻuhinga e kaihaʻa ko e taʻeʻofa. Ko e ʻuhinga ʻoku ke ʻofa ange koe kiate koe mo hoʻo fiemaʻu, ʻi he fiemaʻu e tokotaha ʻoku haʻana e ngoue ko ē ke ʻalu kaihaʻasi. Pea ko e taʻeʻofa hoʻo ʻalu fakatau e faitoʻo konatapu, ʻoku ke ʻofa ange koe ke maʻu hoʻo paʻanga, ʻi hoʻo ʻofa ki he laumālie ʻoku tāmateʻi ʻaki, mo e ʻatamai ʻoku tāmateʻi ʻaki e faitoʻo konatapu ke ʻalu ʻo fakatau. Sio ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaʻa. Meʻakai kotoa pē, talamai ʻe ʻuluaki Tīmote vahe 4 kiate kitautolu, ke tau maʻu e meʻatokoni kotoa pē mo e fakafetaʻi. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fai ʻetau kiʻi lotu ko ē, tau toki maʻu e meʻatokoni ko ē, ko ʻetau hanga ʻo fakahā, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu, ko e meʻafoaki mei he ʻOtua. Sio ko e fakamatala, ko e meʻa naʻe ʻange kia Pita, Pita, ʻoua te ke pehē ko e taʻetaau e meʻa, kuo ʻosi fakamaʻa ʻe he kakai ko ena. ʻAlu koe ki ai, ke ke ʻave e ongoongolelei ki ai, ke nau fanongo ki he ongoongolelei, ko e meʻa ē te ne fakalotuʻi kinautolu, te ne fakafanauʻi foʻou kinautolu. Pea ko e meʻa fakaʻosi leva, poini fakaʻosi leva. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ʻene finangalo ke fakamoʻui e Senitaile hangē ko kitautolu. Fakamoʻui kitautolu lotu moʻoni mo ʻapasia ʻaki ʻene lilingi hono Laumālie kiate kitautolu. Ko e veesi 24 ki he 48 e vahe 10 ʻo Ngāue, tuku ke u lau atu muʻa e veesi 24 ki he 48. Pea nau aʻu ki Sesalia ʻi he ʻaho ʻe taha. Pea naʻe nofo talitali ʻa Koliniusi kiate kinautolu, kuo ne fakataha hono kāinga mo hono ngaahi kaumeʻa. Pea ʻiloange ʻoku hū mai ʻa Pita, naʻe fakafetaulaki kiate ia ʻa Koliniusi ʻo ne hinga atu ki hono vaʻe ʻo hū. Ka kalangaʻi hake ia ʻe Pita ʻo ne pehē, Tuʻu pē, he ko e tangata foki mo au. Pea ne hū atu pē mo talanoa mo ia. Pea tā ʻoku ʻi ai e tokolahi kuo fakataha. Pea ne pehē kiate kinautolu, Mou lāuʻilo, ko e meʻa ia ʻoku tāpuhā ki he tangata Siu, ke fafale ki he tokotaha ʻi he faʻahinga kehe, pe ʻuhi ki ai. Pehē foki mo au. Ka naʻe taʻeʻoua ʻa e ʻOtua ʻene ʻinoʻi au ke ʻoua naʻa ku lau ha tangata ʻe taha ʻoku ne taʻetaau pe taʻemaʻa. Ko hono ʻuhinga foki ia naʻa ku haʻu leva ʻi hoʻomou fekau ʻo ʻikai te u fakapepeʻe. Ko ia, ko ʻeku fehuʻi pe ko e hā ʻa e meʻa naʻa mou fiemaʻu ai au. Pea meʻa ʻa Koliniusi, ko hono fā ʻo e ʻaho kuo hili ange, ne u fai ʻi hoku fale ʻa e feinga lotu ʻo hono hiva ʻo e houa. Pea u fai atu ke aʻu ki he feituʻulaʻā ʻoku tau ʻi ai ni, mo ʻiloange ʻoku tuʻu ha matāpule ʻi hoku ʻao ʻoku kofu ngingila. Pea ne pehē mai, ʻE Koliniusi, kuo ongo hake hoʻo hū, pea ko hoʻo ngaahi fai ʻofa kuo tauhi ʻa e manatu ki ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ia, ke fekau leva ki Siopa ʻo tala ke haʻu ʻa Saimone, ʻa ia ʻoku hingoa foki ko Pita. ʻOku ne ʻaunofo ʻi he fale ʻo Saimone ko e tufunga kiliʻimanu ʻi matātahi. Ko ia naʻe ʻalu atu leva ʻeku fekau kiate koe, pea mālō mo koe hoʻo lava mai. Pea ko eni kuo mau tefua mai ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua, ke maʻu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo haʻu mo koe mei he ʻEiki. Pea ʻofa ʻaki ʻe Pita ʻene lea ʻo ne pehē, Tā ko ʻene toki mahino mai ē kiate au, ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua, ka neongo pe ko e feʻia ʻa e kakai, ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻapasia kiate ia, pea ngāue fai ki he totonu, ʻoku ngofua ke ne aʻu mai kiate ia. Tā ko e akonaki ia naʻa ne tuku atu ki haʻa ʻIsileli, ʻene fakahā ʻia Sīsū Kalaisi ʻa e ongoongolelei ʻo e melino, ko e ʻEiki moʻoni ia ʻo e kakai kotoa pē. ʻOku mou ʻilo ʻa e ongoongolelei naʻe palaki ʻi Siutea kātoa, ʻa ia naʻe kamata mei Kāleli, hili ʻa e papitaiso naʻe malangaʻaki ʻe Sione, ʻa e ongoongo ʻo Sīsū, ʻa ia mei Nāsaleti, ʻa hono pani ia ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mafai ʻo e mana, pea ʻalu atu ia mo e ngāue ʻaonga, mo ne faitoʻo ʻa kinautolu fakapōpulaʻi ʻe he tēvolo, he naʻe kau maʻu pē mo ia ʻa e ʻOtua. Pea ko kimautolu ko e kau fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne fai ʻi he fonua ʻo e kakai Siu, kae ʻumaʻā ʻi Selusalema, ʻa ia foki naʻa nau fakapoongi heʻenau tautau ia he ʻakau. Ko e tokotaha ko ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho tolu, ʻo ne tuku ke mātuʻaki hā, ʻo ʻikai ki he kakai kotoa pē, ka ki ha kau fakamoʻoni naʻe sinaki fili ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko kimautolu, ko e tuʻunga meʻa naʻa mau kai mo inu fakataha mo ia, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Pea naʻa ne fekau ke mau fanongonongo ia ki he kakai ʻIsileli, mo fakapapau ko eni ia ʻa e tokotaha kuo poloʻi ʻe he ʻOtua, ko e fakamaau ʻo e kau moʻui mo e kau pekia. ʻOku fakamatala ʻa e kau palōfita kotoa pē ki he tokotaha ko ia ʻo pehē, ʻilonga ha taha ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ne maʻu e fakamolemole angahala koeʻuhi ko hono huafa. Lolotonga ʻene kei lea ʻe Pita ʻa e ngaahi meʻa ko ia, naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu kotoa pē naʻe fanongo ki he fakamatala. Pea ko kinautolu ʻa e faʻahinga kamu naʻe tui, ʻa ia kuo nau omi mo Pita, naʻa nau fakatumutumu koeʻuhi ko e huaʻi ki he Senitaile foki ʻa e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He naʻa nau fanongo kiate kinautolu ʻoku nau leaʻaki e ngaahi lea kehekehe mo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua. Toki lea ange ʻa Pita, Ko hai ʻe kaunga ke taʻofi ʻa e vai, ke ʻoua naʻa papitaiso ʻa kinautolu na, ka kuo nau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tatau tofu pē mo kitautolu? Pea ne fekau ke papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Pea nau kole kiate ia ke nofo siʻi hifo mo kinautolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito e fakahā e finangalo e ʻOtua ke fakamoʻui e faʻahinga ko eni mei he Senitaile, lotu moʻoni mo ʻapasia, ʻaki ʻene lilingi hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko, aʻu atu ʻa Pita, ʻosi fakataha mai ʻe Koliniusi ia hono kāinga mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Meʻa mahuʻinga ia ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi maʻu pē ʻa e kosipeli ke aʻu ki hotau ngaahi kāinga mo hotau ngaahi kaungāmeʻa. Kuo ʻamanaki pē ʻoku ke lotu, fakakau ʻi he lotu e niʻihi ʻo ho kāinga mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻoku ke ʻilo pau ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e moʻui, teʻeki ke nau tui nautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hanga ʻe Koliniusi ia ʻo fakakau mai hono ngaahi kāinga mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Pea hū atu ʻa Pita ʻo talanoa mo ia, ʻilo tokolahi ko eni kuo nau fakataha mai. Pea talaange ʻe Pita, mou ʻilo pē ʻoku tāpuhā ki he tangata Siu. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Ko e meʻa ē naʻa ne mei hanga ʻo taʻofi ʻa Pita. Naʻa ne mei hanga ʻo fakatūkia ʻa Pita ʻo taʻofi ke ʻoua naʻa ʻalu ʻo ʻave ʻa e kosipeli ki he ʻapi ʻo e Senitaile. Ne pehē, tāpuhā ki he tangata Siu ke fafale, pe hū ki ha fale ʻo e tokotaha ʻi he faʻahinga kehe, pe ʻuhi ki ai. Pea ka ne taʻeʻoua hono hinoʻi, ka ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fai. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai, ko e finangalo e ʻOtua ke fakamoʻui kitautolu, te ne hanga ʻo tofa e hala, te ne fakaʻataʻatā e ngaahi makatūkia kotoa pē, koeʻuhi ka ne ʻomi e kosipeli ke aʻu mai kiate kitautolu. Pea ne hanga ʻo ʻomai ke ʻoua, ne talaange leva ʻe Pita, ne talaange ʻe he ʻOtua ke ʻoua naʻa ku lau ha tangata ʻe taha ʻoku taʻetaau pe taʻemaʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻetaau pe taʻemaʻa ke ne aʻusia ke fanongo ki he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakamatala leva ʻe Koliniusi, ʻeke ange ʻe Pita pe ko e hā e ʻuhinga e meʻa naʻe ʻoange ai e fekau, fakamatala ʻe Koliniusi, mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e feinga lotu ʻi he 9 e houa, ʻi ai e feinga lotu ʻi he 6 e houa. ʻA ia ko e 6 e houa, ko e 12 hoʻatā ia, 9 e houa, ko e 3 efiafi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga pau ke lava seti ho ʻalāmu ki ai, ke fai haʻo kiʻi lotu he 12, fai haʻo kiʻi lotu he 3, toe fai haʻo kiʻi lotu he 6 efiafi. Talamai ʻe Tēvita naʻe tuʻo fitu ʻene fai e fakamālōʻia e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē, Saame 119. Siʻi ʻetau fakamālōʻia ʻetau tō ʻOtua. Pau ke tau tuʻu he ʻaho kotoa pē, teuteu ke tau fakamālōʻia hotau ʻOtua ʻi he houa kotoa pē. Talaange leva ʻe Pita Koliniusi, ʻi he fakamatala leva ʻa Koliniusi, ke hā mai ʻāngelo ʻo talaange ke fekau ke haʻu ʻa Saimone ʻa ia ko Pita. Pea ko eni talaange leva ʻe Koliniusi, kuo mau tefua mai he ʻafio ʻo e ʻOtua ke maʻu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo haʻu mo koe mei he ʻEiki. ʻA ia, mahino ʻaupito kia Koliniusi ia, ko e ʻuhinga ʻa e ʻāngelo ʻe haʻu ʻa Pita mo e ngaahi tuʻutuʻuni mei he ʻEiki, ʻe fai ʻaki ia honau fakamoʻui. Hanga leva ʻe Pita ʻo fakamatala ʻo pehē, ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, ngāue fai ki he totonu, ʻoku ngofua ke aʻu mai kiate ia ʻa e fakamoʻui. ʻA ia, hangē ko ʻeku lau ʻanenai kamata, ʻoku ʻikai ko e ʻapasia mo e ngāue fai ki he totonu te ne fakamoʻui kitautolu. Ka ʻo kapau ʻoku ke fai pehē, ʻe ngofua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā pe fakangofua ke aʻu mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate koe, ʻo ne ʻoatu e ongoongolelei ʻo e melino. Pea ne fakamatala leva e kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi ko ē naʻe hāʻele mai, papitaiso ʻe Sione, ʻalu mo e ngāue ʻaonga pea ne hanga ʻo faitoʻo veteange ʻa kinautolu kotoa pē, fakapōpulaʻi ʻe he tēvolo, pekia, fakapoongia, tautau he ʻakau, kae fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua hono ʻaho tolu. Pea ne hā kiate kinautolu ʻa Pita mo e tuʻunga meʻa naʻa nau kai fakataha mo ia, ʻo ne tuʻutuʻuni ke nau fanongonongo ʻi he kakai ʻIsileli ʻo fakapapau, ko e tokotaha ia te ne fakamaau e kau moʻui mo e pekia. ʻA ia ko e kahaʻu ia ʻo e meʻa kotoa pē, kakai kotoa pē, ʻe fakamaau kitautolu ʻe Kalaisi. Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 5, te tau tuʻu kotoa pē he fakamaauʻanga ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke mātuʻaki maʻu e totongi e meʻa naʻa tau fai ʻi he sino, ʻene lelei pe kovi. Fakamatala e kau palōfita kotoa pē, ko e tokotaha ko eni ʻa Kalaisi. ʻIlonga ha taha ʻoku tui pīkitai kiate ia, te ne maʻu e fakamolemole angahala, koeʻuhi ko hono huafa. Mou sio ki he lolotonga pē ʻene lea mo ʻene fakamatala ko ē ko Kalaisi, pea te nau tui ki ai, maʻu e fakamolemole angahala ʻi hono huafa. Hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu kotoa pē naʻe fanongo ki heʻene fakamatala. Fakatumutumu ai ʻa kinautolu naʻe haʻu mo Pita, kau Siu, koeʻuhi ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē he ʻaho Penitekosi. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e Penitekosi eni ko ē ʻa e Senitaile. Foaki e meʻaʻofa ʻa e Laumālie kiate kinautolu, nau lea ʻaki e lea kehekehe ʻo fakahīkihikiʻi e ʻOtua. Talaange leva ʻe Pita, tau tonu ke papitaiso kinautolu he vai lahi, koeʻuhi he kuo papitaiso kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Kāinga, ko e papitaiso ko ē ʻo e kakai tui, ko e papitaiso ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke tui, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke papitaiso koe. Koeʻuhi ko hoʻo fakahā ia ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē, ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai kotoa pē, ko e tokotaha koe kuo ke kaungā pekia mo Kalaisi, kaungā telio mo Kalaisi hono ʻohifo koe ki he vai, ki lalo vai, kaungā telio mo Kalaisi, kaungā fakatoetuʻu koe hono toe toʻo hake koe ki ʻolunga ʻosi hono fakameleukuʻi koe he vai, koeʻuhi ke ke fai ʻaki e moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ki he moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino. Mou sio ko e meʻa naʻe hoko ki he siʻi kakai ko eni. Kakai ko eni ko e kakai naʻa nau nofo, fai ʻenau lotu, ʻapasia ki he ʻOtua. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tofa e hala ke aʻu atu e kosipeli. Ko hotau fakamoʻui ʻoku ʻikai ke fai haʻatau ngāue. ʻOku ʻikai ke fai koeʻuhi ko ʻetau ʻapasia ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fai koeʻuhi, ka ko ʻetau ngaahi ngāue ko ia ʻe aʻu ia ki he ʻOtua. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau ke aʻu mai e fakamoʻui kiate kitautolu. Ko ʻeku fakaʻamu ia mo ʻeku lotu kiate kitautolu kotoa pē ʻoku tau fai, tauhi siʻotau ngaahi fatongia, ko e teuteu eni e konifelenisi ʻa e Uēsiliana, pea ʻoku ou fanongo naʻa mo e siʻi ngaahi konifelenisi ko ē, ngaahi siasi ko eni, hangē ko e Siasi Konisitūtone, talamai ʻe he faifekau Konisitūtone ʻe taha kiate au, naʻe ngaahi meʻakai e fanga kiʻi kolo ʻi Vavaʻu, koeʻuhi ke talitali e konifelenisi. ʻA ia ʻoku fai ʻe he kakai ngaahi feituʻu kotoa pē siʻenau tauhi ki he ʻOtua. Ko ʻetau lotu ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau atu e kosipeli. ʻIkai ke moʻui ha taha ʻe fai e ngaahi meʻa ko ia. Ngaahi meʻa lelei pē ke fai. Tau moʻui ko e tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke maʻu e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ko hono huafa. Pea ko e tui pīkitai, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he kosipeli, e ongoongolelei ko ē naʻe ʻalu mo Pita ki he ʻapi ʻo Koliniusi, talanoa ʻo Sīsū. Ne hanga ʻo talanoaʻi e kosipeli kia Koliniusi mo kinautolu naʻe fakataha ai. Ko e ongoongolelei ko ē ʻoku ne ʻomi ʻe he talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku tupu e tui mei he fanongo, tupu e fanongo mei he ʻi ai e folofola ʻa Kalaisi. Ko e folofola ʻa Kalaisi, ko e meʻa te ne ʻomi e tui, ke tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke maʻu e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ko hono huafa. Tau lava ke tau fakapapauʻi ai ʻi heni pē, ke tau maʻu e moʻui taʻengata mo hēvani, teʻeki ai ke tau mate kitautolu. Tonu pē ke ke lava fakapapauʻi hoʻo moʻui taʻengata. Koeʻuhi ko e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻoku talamai. ʻOua te ke tui ki he loi ko ē ʻoku talamai, ʻo, ke fai pē koe hoʻo ngaahi ngāue mo e meʻa ka te faʻiteliha pē ʻOtua, ʻe lī ai koe ki heli. Koeʻuhi, mahino ai ko e tokotaha koe ʻoku ke ngāue, ʻoku ʻikai te ke tui koe ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai te ke hangē koe ko Koliniusi mo ke aʻu hake ʻenau lotu, tautapa mo e tui pīkitai ki he ʻOtua, pea fekau mai e kosipeli ke nau tui ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, maʻu e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala koeʻuhi ko hono huafa. ʻEiki, mau kole ke pehē muʻa ʻemau moʻui. ʻA e fale ʻo Tupou, Tama ko Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, fale ʻo Tupou, mau kole ʻOtua, ʻai muʻa ke nau tui pīkitai kiate koe Sīsū, ke maʻu e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala koeʻuhi ko ho huafa. Pea pehē mo e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua mo e Kapineti, kau taki homau fonua ʻEiki. ʻAnge ke nau falala honau ivi mo honau poto mo honau lakanga mahuʻinga he puleʻanga. Ka nau fakatō ki lalo tui pīkitai kiate koe, ke maʻu e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala pea liliu ʻenau ngaahi moʻui. Pea pehē pē ki he kakai homau fonua, ʻEiki ʻoku lahi e ngaahi palopalema homau fonua, ka ʻe lava ke liliu e fonua ni, ʻo ka tafoki e kakai ʻo tui pīkitai kiate koe. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne ʻomi e loto tui pīkitai ko ia, ʻo ʻai ki he loto homau kakai, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō kia Katalina Tohi, kei fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi, tānaki e kiʻi fānau mo e makapuna, mou lau e folofola, pea mou lotu. Koeʻuhi ke ongo ki he ʻOtua, ʻo mou fai ʻa e ʻapasia ki he ʻOtua, ʻo mou ngaahi fai ʻofa kotoa pē ko e meʻa ʻoku tonu naʻe fai ko ē ʻe Koliniusi. Lau ha vahe ʻe fā e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi. Koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. Ko e ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, vete leva ki he ʻOtua lolotonga ʻoku kei faingamālie. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki he polokalama ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.